Gila bro, enaknya bro ya kinara goro sumpah nyong. Ada ngelih. Yo bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bro. Kali ini kita memasak hasil strike kita bro. Ini saya lagi goreng belut bro, belut. Perdana goreng belut bro. Kayak apa rasanya? Dan ini bro, alhamdulillah cukup buat makan malam bersama bro. Di sana bro Dimas sedang meracik sambalnya bro. Kita pakai cabai rawit, bawang merah dan juga bawang putih bro. Saya suka bawang putihnya bro, pedes-pedes gimana gitu ya. Malah lupa nggak beli saus bro. Lombok Pak ya. Namanya mana ya? Lombok Pak ya semua. Ini predatornya bro. Kan gabus, bukan gabus styrofoam ya bro. Ini temen ya? Iya iya. Gila bro, enaknya bro ya kinara goro sumpah nyong. Ada ngelih. Spesialis umpan bisu buat para pemancing sejati. Anti boncos bro. Ya bro, ikan pun sudah matang dan perut kami pun sudah lapar bro. Oke bro, kita makan dulu.